CPD-RDTL husu Prezidente Repúblika ho Primeiru-Ministru atu entrega sede sentrál Balide, tanba fatin ne'e nu'udar sentru ba desizaun ba organizasaun iha prosesu restaurasaun no konsolidasaun ba RDTL ho nia kompeténsia. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha sede Manleuana, Dili, kinta-feira ne'e, Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru labele haluha misaun lulik ba libertasaun iha mós sira-nia kabaas leten, nune'e Estadu no Governu tenke entrega sede sentrál Balide, ne'ebé tenke hatutan ho prosesu ba libertasaun do povu Maubere. Ami kontinua husu liuliu ba iha Prezidente da RDTL no Primeiru-Ministru RDTL atu labele haluha katak misaun lulik ba libertasaun iha mós ami-nia kabaas leten. Nune'e Estadu no Governu tenke entrega sede sentrál Balide, tanba fatin ne'e nu'udar sentru nasionál de desizaun ba organizasaun iha prosesu de restaurasaun no konsolidasaun ba RDTL nia komponentes, ne'ebé tenke hatutan ho prosesu ba libertasaun do povu Maubere. Polísias ne'ebé okupa fatin ne'e ho abuzu de podér, hafoin katak, hanoin katak servisu seguransa ne'ebé sira halo iha área oan ida boot liu fali RDTL no povu Maubere nia destinu. Ami fiar kualkér orden ne'ebé hatún husi autoridade kompetente sira, polísia sira-ne'e tenke obedese, tanba sira la boot liu Estadu no Governu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.